so much for coming to my birthday party. And I really happy today because I your prosperity. Oh, sweet di mo sa kaon. Ayaw lang tingil kay mao. Uy, nalaglag. Lisod man ang Laguntay kay murag mag-hike pa, rock climbing siya. Oh, nice eh. Unya gani mao din humag paniud to. Okay. Bugat mo talaga. Ala oy, kabugat sa dala niyo. Oh my god, sana all. Bugat kaya dala te. Bilat sa dala. Bugat kaya sa kuan. Ini ka lang ko bugat. Yun, solong-solo. Hindi para solo. Madami kami. Gawas na lang yung kuan. Lighter. Guys, thank you so much for coming to my birthday. Dad, dito ka dad. Ato bang dari dad? Tana. Walang lighter. Since sana birthday celebrant ko. Happy birthday, unta wish na ako sa imo, magbakuna ka. Wala ka na. Sige ka niyo na. Bang dari dad. Dad dari. Happy birthday! Wish you all the best in life. Ang dali na ka sa puton. Araw ni mag-isa GC. Ayoko ng MP. Ala, hangin man. More punda. Happy birthday, Dam. Musiga. Lingkod na lang, Day. Sige lang. Lingkod, Day. Blue na blue. Diri, wala ka na. Sige lang, pakisip niya ba? Ready na yan. My birthday, I really appreciate your kindness, your effort, your humbleness, your truthfulness. Hoy, nag-DM ka ba? Sige, ikaw. Amang mo ko. Sige. Okay, Sa mukha. Sa mukha, hindi palawang animal. Sige, ikaw, translator. Sige. Thank you so much, guys. Everybody, thank you so much for coming to my birthday party.
and truthfulness and resourcefulness and Sa mukha. Ito ka, Job. Hala si Kuya, wala dati. Hoy! Ay, para ko yan!